Assalamu alaikum warahmatullah, welcome to Rohingya Online Education. Etodin baade abar uggwá video loire házir óiyi, ibá óilde añár first video Romzanor mazé. Toi yar agottí dóro añí banaibálla sailam Romzanor ruza uggwár mazé, kintu añí banai no fari de kiyólla hoilé añár microphone dur accíl de tolla. Toi zeén ók, aijja añí de asé video ibá loire házir óiyi de. Video ibár mazé endilla kessú ciz hoiyúm, háttán ciz, ziíne niki añárar ruzaré báñgi fele. Totally ruzaré báñgi fele, ruza dóilleyo ruza híba no óibo. Toi ar kessú endilla ciz ó saiyúm, ziíne niki ruza no báñgibo. Añárar nozoriyar mazé hín goillé ruza báñgibo fán lage, kintu hákikotor mazé ruza no báñge. Héndilla ciz ó kessú saiyúm. Foila cúruttor mazé ruza báñge de jinis óilde onora beggúne zano, of course, hána fina. Háile galottú otóba nakottú góliyaré feçor mazé honó kessú zailé ruza báñgi zaiboi. Yáto faní, yáto honó kessú hána, ek nomboror mazé. Toi yián beggúne zano. Dui nomboror mazé óilde endilla hodún dabai asé, ze dabaigín maranor duara 3 din, 4 din manúic uggwá uwacca táki fare. Héndilla dabai híba maraiyé ruzaré báñgi fele, dui nombor. Toi endilla óile sual asé, óibo de tuáñttú vaccine maille ruza báñge né? No báñge, of course. Toi endilla antibiotic, penicillin, endilla dabai ókkol ziín zoruri zoruri asé, ín loile báñge né? No báñge, of course. Tin nomboror mazé hou gorá, zibáre hodúne de asé bumi gorá héen hoó, ar hodúne hou gorá héen hoó, hou goillé báñgi zagói. Hou gorá hondilla duwá system asé, goillé zani fúni mane nizorgín nize moncá loiyaré ki gorón, hou gorí don, ar goillé automatic aiyaré hou ói zagói de. Mesal, añí honó uggwá bac fúñi rastattú zaidde héçe, añáttu gaar mazé ocánti lager, añí oñl golai didi, otóba honókkan kessú goríyaré añárgín añí hou nize nize niyalai félaiyi. Héndilla goródde óite gile ruza of course báñgi zaiboi goi. Zodi tuñí honó mikká zor, tuáñttú hou goittó mone accíl de no, automatic tuáñttú hou ói giyói de honókkan ciz, bac fúñar duara otóba honókkan kessú gorónor duara, mottor tuáñr intention no accíl de tuñí hou goríballa niyot híyan. Héndilla de óite gile ruza no báñgibo. Tin nombor. Sair nomboror mazé uggwá de asé kafin buli hoó Inglicor mazé, íba uggwá Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot de, yián gorá Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Fiçor mazé ya, ettóttor giya hodún de ya, ín daktor ókkole sinibo, ettóttor giya ókkol fiçor mazé engori dile ya, engori engori dile hodún lou niyala, mane lou niyala diriya, íba uggwá practice, a kind of, mane gar aramotolla beci gom. Toi fiçor mazé ettóttor giya suña ókkol ín engori dile ya, fiç híyan engori fúliyaré, híyantu zettót diye híyantu fúliyaré lou niyole. Toi lou híba niyalaile kafin goríyaré ruza báñgi zagói, sair nomboror mazé. Kafin buijjó né hotá ni? Kafin onora de asé, yiántu sóbir mazé dekí fai, añí kafin ki hoó de yián diyum. Baade fañs nomboror mazé sperm, añárattú zibá moni asé, moni híba niyolile ruza báñgi zagói. Hondilla moni niyolile héen hoilé, toi tuñí maiyafua uggwár uzu saiyaré moni niyalai félaiyó, ruza báñgi zaiboi goi. Tuñí video uggwá sór, video saiyaré moni niyalai félaiyó, ruza báñgi zaiboi goi. Tuñí masturbate goijjó, áte át practice zibá asé, hand practice gorí baade tuñí moni niyalai félaiyó, ruza báñgi zaiboi goi. Toi Arebir mazé otóba Inglicor mazé sób somoi moni dui dhilla asé, uggwá óilde mazi ar uggwá óilde mani. Mazi zibá asé íba óilde bana faní wá, eñça eñça wá no. Híba niyolile ruza báñgibo né? Of course no báñgibo. Zibá mazi asé, mazi híba niyolile ruza no báñgibo, kintu gaa dúa foribo de, ruza valid. Toi moni niyolile of course ruza báñgi zaiboi goi. Toi arekká sual óit fare de onorattú, héndilla óile añára sópnor mazé dekí aré bozonor bodhila gorí de dekí ruza dóri gúm zaile baade héçe añárattú ubáyo baire zagói, moniyo baire zagói. Toi héndilla mazé ruza báñgibo né? No báñgibo, of course. Kiyólla no báñgibo? Híyan tuáñr moncá motafek goijjó de no, híyan tuáñre de asé sópnor mazé automatic deháiyaré ki ói giyói de, hín tuáñr moncá accíl de no asóle hín niyalaibar. Toi ruza valid, ruza no báñgibo híyanor duara. Só nomboror mazé zibá milmilat hoó, maiya, husband edde wife, zamai edde bou loiyaré milmilat goillé ruza báñgi zagói. Yián óilde sobse bodda jinis. Ruza báñgi zaile goi, milmilat goríyaré zodi ruza báñgi zagói de óite gile, uggwá gulam azad gorá foribó ruza híbar bodolat. Zodi uggwá gulam azad gorí no fare de óite gile, 60, lagatar mazé 60 ruza dóri diya foribó. Mazé zodi honó uggúa gef ói giyói, 50 no dóri baade uggúa dóri no fare dé ói tákile, abar ar din híyantu dóra dé 60 dóri diya foribó, lagatar continuously dóri diya foribó. Zodi 60 dóriballa híbaye uggúa ruza rakí no farer, uggúa mazé dé híbaye milmilat gorí félaiye, 60 keéngorí dóribo? Uggúa gulam azad gorí no fare, gulam uggúa mani bicí, gulam azad gorá mani honó uggúa gór, honó mikká táikke bicí bát fet loi, bát fete hái no farer, toi íbattú gór táka forer, héndilla gór íbare tuáñttú fala foribó, íbare azad gorí diya foribó. Bade híyan no farer óile 60 ruza dóri diya foribó. Ar no dóri tákile meskinore hána hába foribó tuáñttú. Hoówa meskin añáttu forai giyói, mani gorib gorib maincóre hána hába foribó. Tinnán corot asé. Híyan óilde Islam mazé ziyán milmilat goríyaré ruza báñge, híyan óilde be highest mazé be bodda gán híyan. Híyan óilde 6 nombor. 7 nombor mazé zibá maiyafuain gusól hoó, yáto menstrual period hoó diriya Englishot, híba ónor duara yó ruza báñgi zagói. Mani rokto niyola maiyafuaindóttu zibá niki macik ó, hítara híbar duara ruza báñgi zagói. Ar ekkán sual, añára ruza dórar, ruza dóijji dé hálotor mazé ki ar zonoré blood donate gorí fariyum? Mani añárar rokto zibá lou asé, íba ki oinno zonottú zoruri óiye, héçe ki añára lou híbaré jan basaibálla lou di fariyum? Of course di faribá, yiánor mazé honó háróc nái, dile ruza no báñgibo, tuáñr ruza valid, tuáñr ruza óibo. Toi e háñttan cis óilde ki ruza báñgi zagói dé cis. Toi ar kessú mazé mazé hoiyé dé, iín óilde ruza no báñge dé cis. Mesal, penicillin mara, ya vaccine mara, ya tuñí wet dream ówa, mani gúmor mazé tuñí etalam ówa, tarfore blood donate gora, endilla jinis iín goille ruza no báñge, endilla jinis iín óile ruza no báñge. Acá gorí onora beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.